Gan ein bod yn iard yr eglwys, nes I feddwl gweud am y Gerdinen ifanc hon, sy wedi gwreiddio ar wylod y goeden goch anferthol yma. Nid yn ei blodau eto, felly dyma'r amser I gael golwg go iawn arni, ffor mae'n tyfu, y faint o frigau sy'n dod ohoni. Wedyn yn hwyrach yn y flwyddyn, newch chi I adnabod hi gyda'i blodau a'i ffrwythau. Ac yna, drws nesa i'r Gerdinen, mae bedwen arian hyfryd. Mae sawl math gwahanol o fedw. Chi'n gallu argweud mae un arian yw hon achos y lliw arian. Mae'r fedwen yn goeden arloesol. Math o goeden o ddefnydd gan ei bydd yn un o'r pethau cyntaf I gydio a thyfu ar ddeiar hesb. Fel mae'n tyfu wedyn yn rhoi cysgod a chynnal cynefin oddi tano. Hyn ni'n gweld blodau'n tyfu ma'n hyn, iorwg hefyd, cysgod I lygor y cae ac adar. Ydy, mae'r fedwen yn goeden bwysig. Dwi yn meddwl bod y cenciau bychan yma sy'n unigryw i'r fedw, maen nhw fel rhyw fath o lyged bach arall fydol. Fel ffawydden, mae yna gysylltiad rhwng y fedwen a sgrifennu, a byddai'r Indiaid cochion yn defnyddio pren allanol y fedwen I weithio pethau fel canŵs. Os ewch chi I lefydd lle maen nhw'n wneud ailgreadau hanesyddol, newch weld pethau wedi I greu o fedw, fel mygiau yfed ac yn y blaen. Felly mae'r cysylltiad a phapur a sgrifennu wedi bod yn un hir fel y ffawydd. Hefyd, os dewch chi o hyd I ddarnau o fedw, di pudri, rhan amla wedi wasgaru o amgylch gwylod, sychwch nhw'n sych ac mae'n gwneud beth da I helpu gynnu tân. Wrth reswm ar ôl cael gwared o'r pryfed a'r pethau byw, ond dechreuwr tân gwych, enwedig allan yn yr agored, tan mynd am bicnic er enghraifft.